Taha tidakku maha porsiau tai, songna tindakku nedongata sa porsiau di portibion, rap mahita madok, au porsea di debataja, hidu ama pergugun nasdosan, natu mo palangit doh tanoon, au porsea di Yesus anak ni debataja hoba nasasadai, imana tinubuhon ni Maria, naga begabia siato di perbadia, adorang suhabubuhan. Ido tu hata natu mau na bernit di pauman ni selatus nama tetarpajar loibana di haupi nafsilang na tua tu banatoru na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik ku surgo lau hudul di syam de bataja hoba amanai pargo nasa tu dosani disimai bana pemulas tatamu manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditor di parbadia jaradok sada huria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia dohot disani dosa dohot datai namadok mulak mangulu so deng halak nong mate dohot dihanguluan susuga tabegema ede pujian kor ama huria.
Salam. Horasma dihita amanami dotina nami, dot disudi ruas tanah marsi dohot parmingguan di Obason, tarumobi ma ruas nami na marsi dohot parmingguan di Bagas Nabi. Tabegema tikting minggu 21 Agustus 2022. Parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu parsapuluon dung Trinitatis. Dohot topik minggu hadaulaton na hinalomohon ni debata. Paduahon parhobas di hari minggu sadarion 21 Agustus 2022 boima tabereng di slide of proyektor. Patuluhon tikting namasa. Parjolo pilihan tujolo. Sadarion minggu 21 Agustus 2022 di minggu manogot arian dohot botari huriata papungu pilihan tujolo dong sidung jamita marite amplop si pasahatot tu diakoni sosial huriata sialani tapasahat ma peliata nadumenggan. Paduahon namar bagas tikting paduahon hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 pukul siawib di Huria GPIB Gratia Bekasi, Jawa Barat, di patupado pamasumasuhon parbagason tu anak dohot boru ni Huriata, Abraham Lincoln Oktorioko Tambunan, anak ni Amata Rudi Satrio Pardamian Tambunan, tubuh ni Inata Ekbi Boru Sianturi, Sian Huta Taman Kebalen Indah Jalan Lili Opat nomor 55 Babelan Bekasi. Ruas ni GPIB Gratia Bekasi. Dohot Oroana Maria Grace Patricia Boru Sianipar. Boru ni Amata Dr. Andus Lumba Sianipar. Tubuh ni Nata Daborina Rupiani Kristina Boru Siahaan. Sian Huta Permata Hijau Permai Blok Hatolu nomor 17 wilayah Galilea. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Tolu Dakdanak Nasorang. Nadia hari Kamis 10 Agustus 2022 di basa-basa hontu hatta dosa da Dakdanak Boru Diamata Jonathan Tambunan. Inata Desmina C. Boru Huta Barat, Sian Huta Taman Titian Indah, Blok J5 nomor 10 sada wilayah Nazaret. Hipas do dakdanak suang songoni inang natorasna, tatangnya konma dakdanaki asa sibur magodang jalana marhabiaran tu debata. Opat mangojakkon dohot manjakkon pandita fungsional HKBP Harapan Jaya. Mardomu tu SK ni Eporus nomor 385 PDT SK 06 2022 taringot tu penempatan pandita fungsional Ima Amang Pandita Ganda Silaban STH MM di HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Domutusi patupahon ni Huriata do pakojakon dohot pajakonon di hari Minggu 20 Agustus 2022 di parmingguan pukul 10 WIB. Dung sidung acara pakojakon ni patupahon patupatado acara ramatama nani nohoton ni sude parhalado dohot keluarga. 2 halak utusan ganup wilayah, 3 halak utusan ganup kategorial Sekolah Minggu, Remaja Naposo, Ina Esther, Ina Naomi, Ina Huria, Kor Ama Huria, Kor Ama Paradiso, dohot lansia. Tataknya konma anggiat mardalan ulaoni dohot denggan. Tu hasangapon ni debata jalagabe pasu-pasu di Huriana. 5. Pertangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 23 Agustus dohot 24 Agustus 2022 songon nasomal patupaon ni Huriata do pertangyangan wilayah maringanan di Garejaon masuk pukul 20 WIB. Alani sinosohon ma tusude ruas ni Huriata asaria
ro mandohoti partangyangani. Hari Selasa, wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem, dohot Kanaan. Nama kasuhuton partangyangani ima wilayah Judea. Hari Rabu, wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohot Nazaret. Nama kasuhuton partangyangani ima wilayah Bethlehem. Onom, Pesenso Seksi Perempuan HKBP Distrik Sapulusia Bekasi. Di hari Selasa 23 Agustus 2022 pukul siawib sahat ro di Nasidung maringanan di HKBP Jati Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi patupaun perlombaan Pesenso PPD Laho Marningot perayaan HUT RI Papitu Puluh Pituon. Sian HKBP Harapan Jaya mengutus Nyonya Selvi Teresia Siburian Boru Bakara Sian wilayah Nazaret. Tatangnya konma acarai asabui mardalan doh denggan. Pitu verifikasi parhepengan Huria. Di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 WIB saat Rodi Nasidung maringanan di kantor HKBP Distrik Sapulusia Bekasi, Gedung Sopo Marpikir, Huriata HKBP Resort Harapan Jaya dohot Huria Pagaran mandohoti verifikasi laporan parhepengan Huria. Napinatupani tim verifikasi Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangnya konma asa verifikasi boi mardalan dohot denggan. Opat Romawi parhepengon. Parhepengon ni Huriata di mingguon boi ma tajaha di tikting. Saldo kas ni Huriata per 21 Agustus 2022. Saldo Huria diakoni 234.577.867 rupiah. Saldo pusat 40.335.500 rupiah. Saldo pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 5.050.000 rupiah. Saldo sarana parkir dohot dalan 57.150.000 rupiah. Laos di sosohon ma tusude ruas ni Huriata asa tagarar ma pelian bulan tabe pelian parmingguan virtual na tapatupa di bagas tabe nang janji iman tabe. Tuhatama nama masu-masu parhepengon ni Huriata. 5 Romawi ulang tahun torop ni ruas ni Huriata nama ulang tahun di mingguon godang na 30 sia halak. Parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata na mandok di Poda 10 ayat 27 songonon mah hatani debata biar mida Jahoba mangudut ari-ari alai jepek do anggo aka taon ni parjahat. Songoni ma titik nama sa di Huriata di bagasan nasa mingguon Tuhat tama nama masu-masu kita salutna. Amin. Di pedalur Yesus hijau
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana jamita di mingguta sadarion ima sian buku panurirang Jesaya bidu 50 alu ayat sia B rodi ayat 10 hujahama di tonga-tongata. Molo anggu-hangguko gabedohonon nama idama disodoau. Molo dipaholako sia tonga-tongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari dohot pakuling hajahaton. Jala di lehoko asini roham tu namale. Jala di pasabapo rohani nadangol. Jadi bicar ma hati uromu di bagasan haholomon. Jala hagolapomu tudocon hosniari. Jadi saya toktong matogu-toguon ni Jahobaho. Jala pasabamon na roham. Diaka inganan narahar. Jala papiron na holi-holim.
gabe tudocon porlak nasiniram doho, jala songo mual naso dung marsik. Jadi Paulion ka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi, pati dangommu ma aka ujahan marsudut-sudut, jala guaron ni halak maho, si Pauli aka riga, si tota sakadala balobung asa hainganan. Molotung ditaito pakmu sianari sabat, mangulahol lomoni roham diari habadiaoku. Jala digowar ho ari sabat, ari hasoloan, marmulia diaka jol manabadia ni Jahoba. Jala dipasangapoi bana, unang diulahokoa kadalammu, unang diihut-ihut tolomoni roham manang marhatarari. Jadi marlasni rohama homida Jahoba, jala au manogu-nogu ho di atas niaka butul-butul ni tanoon. Jala parmudu-muduoku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob opumunai. Ai pamangan ni Jahoba do madok songoni. Imasaha ni pajahota. Shalom. Taboto doa kamanginang pasti taboto. Holan tadok shalom. Nang manian songon goarnai daina. Songoni manian nang namanorusi tu roha ate-ate. Alamolo didok shalom. Dada holan sejahtera sabingbe. Alai nungga disibe dame. Damai sejahtera. Boha akamanginang. Ngamian damai di rohata. Miado damai di rohamuna inang. Akka perbaju nararom majulu. Adakah damai di hatimu inang? Pasti amin. Luar biasa. Picak-picang ni debata di turpuhon. Najulu. Tu bangsa Israel. Hira-hira tahun 530 maun. Sebelum Masehi. Jadi nga 2500 tahun lebih. Alai boidope masa pangalahon na songoni di turpuhon. Songon na didok na di turpuhon di partikia sinuaing. Taida majolodah ahado haroa. Di bidu 50 walu mamuka si anaya sada rodi ayak walu anggo disi tegoran ni debata macai doras songo topik ni mingguon hadaulaton nahinalomohon ni debata manang di hati Indonesia ibadah yang berkenan bagi Tuhan, yang berkenan bagi Tuhan. Ahaharoana masa bidu 50 alu ayat 45 onom soina ma di patarida hon bang soido doho takamalim kesombongan do diadupan ni Tuhani. Saya hira naung ngadok singirna alat nunga saya sudah berpuasa sekian kali dalam sebulan. Jala songona di patarida hom mau di patudu-tudu mau namar puasaon. HP di ayat 4 di bidu 50 aluon idama mar puasa pehamu asama bahebada dohot persalisian huhut mamas tapi mangasahu gostong ni botohon unang dati hamu mar puasa songon waing ai daktar bahe saha suaramuna tu banua gijang. Percuma doa-doamu itu bagiku ninna debata. Dan adong lapatan ni. Percuma ibadahmu bagiku. Percuma nyanyian-nyanyianmu bagiku. Dan adong lapatan ni. Ninna Tuhani. Allah. Gok hosom di rohana.
gabe hola badado ditahi rohana. Ropena sida beribadah dang nalaho pasanga perdebata pasanga pedirina do. Boha tagamon boido jupang di partikia sinuaingon pangalaho nasongoni omanagabe suku-sukun nabalga. Atik tung malodo si bolison nuaing dung masa songoni covid sekian tahun adong ora-ora unang majolo beribadah di gereja di Jabutabe majo ninna dungi dibuka maun secara live streaming sude madoho dana ikonadong hapena asaboi mangihuton boha beribadah do manang holan nama noton do nama noton gabe penilai ma ibadina beribadai hola solomoroha tinggal klik gati channel manang gabe terbuat-buat doi dung boy beribadah di gereja ala tersongono dang dihitada dang dihita anggo hita tung tutu si tutu dorohata na beribadai tuk talehos si tutu dorohata alai saya dong do deba holan songon na gejang jamitai siam mulana petahe hola botum marhite-hite dinna on nama HP on boy TikTok do lana asing saya pinuka disi asalalap boy do masa boy manang bohola sahat di bagas joroi hola mamuteni do namasa mamereng akka pahean ni dongan dungi bere moladong nasala di si pitor marsuara mo di rohaon menggerutu di roha boido masa boido terjadi alai pos rohanggo di hita tuk tulus do amen mau lihat ma molodung di bagasan ketulusan didok ditur pohon nahu halo mohon ninna Tuhani ibadah domu do tu hatanai hata ibadah di hata aslina hata heber di dok mai evet avadah sian hata afat ima hatoban hamba pelayan ido ibadah berarti HP anggo ibadah nah hinalomohon ni debata ima ngolutta bohado ngolutta di ngolu siganu pari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu ngatung macai godang akan naruduk tadopi tohomai godang gua akan maol tadopi tohomai dungita sadari ma godang ngai HP nasotolapita taboto ma anggo somardongato debata ora et labora martangiang huhut mangula dang margogo au alanima Roma hita di hari Minggu songon handphone nauk sudah baterai nai dicas asa margogo muse mulak tu golu si ganu pari gabe margogo hita gogo tu dia molo didok evet Yahweh hata avad, hata ibadah ikon tarida mai aplikasina hahona anna tuakadongan na humaliang nunga tapatarida hon holong derohata tu debata alai didok di sada Yohanes 4 ayat 20 pargabus dohamu didok kamu holong rohamu tu debata HP dihosomi hodo dongan mujolma ninna di sada Yohanes sopati laos ido nanidok na diturpuhon molo di pahola kosiat tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari dohok pakuling hajahaton jala di lehoko asini roham tu namale jala di pasabapor rohanina dangol jala bicar mahati romu di bagasan haholomon di hata Indonesia apabila
Engkau tidak lagi mengenakan kuk kepada sesamamu dan tidak lagi menunjuk-nunjuk orang dengan jari dan memfitnah. Apabila engkau menyerahkan kepada orang lapar apa yang kau inginkan sendiri dan memuaskan hati orang yang tertindas, maka terangmu akan terbit dalam gelap. Ima nahinalo mohon ni debata jalalaos ido nanidokna di ayat 5:6 puasa yang ku kehendaki adalah jika engkau membagi-bagi rotimu kepada sesamamu. Nuaing taida majolo aula sia rohaku holan tadok ada damai di hati ada. Ido sialomi sada siat tangiang nania jarhon ni Tuhan Yesus tuhita. Sai saut ma lomoni roham di banua tongaon songon. Jadilah kehendakmu di bumi seperti sadi hari doi. Holan ni pidon atau ima di tanod dope saya ini tak merbada dangolo merdame. Hola binereng atong torni harak musedo atong naik do muse hola binereng alo-aloi pitor nanyi harak do iya udah maku jamba itu asal ku tengok itu rugi kayak hilang uangku 20.000 nda musetong mekelpe alo-alo naon ale na hiadoi pasti mekelpe sugorohana bagak pepaheana sugorohana. Saya tahu itu yang diutang itu teripahata-hata tong. Mania dihilala molomek kelibana. Alehola di BG marsitaonon manang natinggang mate. Adong godame disi. Sering sekali kita sulit bersyukur. Kenapa sulit bersyukur? Madok mauliate. Karena damai di hati tidak ada. Ujungna maul mama mereng nadenggan. Sude gabe birong. Sude gabe holom. Ala namuram mamereng hasalan ni dongan. Ido benar didokna. Unang memfitnah. Menghakimi. Ala holan ni tuduh hasalan ni dongan. Dohok jari-jarion di ayat sia. Tolu minimal jari-jari i manudu tuhita. Madok bereng sada do hasalan ni dongammu silba-silba di mata ni dongammu di bereko iya nasati yang di mata midang di bereko taksi malolong di dok langsung do songon nakasarte bigi alai gabe singok-singok doi ati tunga dong do hitan waeng namaol mardame dohok seseorang dang isei dang daoi boy doi edatta edamuna boy doi parumain boy doi simatua boy doi dongat tubuh haha anggi dang isei dang nadaoi boy doi dongat sapunguan dongat sahuria mana ngati behado di tongani bagas namardonga saripe estolu dakka begia pola nia piring dahabang namar putaran doho akagalas dakka begian alai dangadong kedamaian gersang sirang so sirang dang boy pajupa matai doho inatai dang boy pajupa yanak ko dohok na toras manak sabalikna dang adong damai alai beribadah roda hita beribadah dungi holam mangitip-itip hasalan imanani dokna asa dipauba marhite turpuhon ibadah yang dikehendaki oleh Tuhan adalah dengan sederhana kasihi sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Kasih nani dokna imahata agape. Kasih nani doknai kata kerja do kasih. Nakpe adong kata sifat. Kasih
beri. Saya kasih kamu, beri. Terima dari Tuhan, itu terima kasih. Terima dari Tuhan, daku homol-homoli, gabe gijangi rohakui. Tetapi bagaimana supaya hidup saya bisa menjadi berkat? Saya kasih, berbagi. Naking jamita di sekolah minggu, ima taringo tu pelean ni sada ina nama balu, 2 rimis, ro akan amor akan sangat masahato pelean na balga-balga, alai ro tu hatta Yesus diboto hamudo, gumodang do ubal gado nani lehon ni ina nama baluan. Tersonggok jelmai buasa alah-alaham mangalehon dari kelimpahannya. Allah yang gue nata nama baluon sian hahurangan nado di lehon sudena di ibanai hatani Tuhan Yesus deh, semua yang ada padanya diserahkan. Ini hidup yang tahu berterima kasih. Dia terima berkat. Menurut orang sangat-sangat sedikit berkat yang dia terima, tetapi dia kasih. Terima kasihnya itu yang menjadi luar biasa. Bohadong tahun noain. Kita akan mulai senantiasa selalu dan selalu belajar dan belajar untuk berbagi kepada orang lain. Mangalehon roti itu nasusa. Membuka kuk, menjaga pamangan, unak kolam mamereng hasalan ni dongab binoto, unak kolan menghakimi binoto, alai sabalik namanian, molo salah pedongani, ala dihukupi holong ni rohaido godang dosa, ikon di bagasan holong dohita, ido patik pasiahoni. Patik pasiahon anggo sobinoto dope hasalaanna hurian itu hatta naing mau terida songon cahaya lilin dalam kegelapan. Itu firman Tuhan hari ini. Mulut apa terida honi tamulai siatongani bagasta atik beha tu Nataguari tanda kutip asisten rumah tangga manak pangurupi, kita berlaku semena-mena kepada orang kecil. Ada Tuhan yang mendengar suaranya, teriakannya. Atik beha kita dalam posisi korban, difitnah, dibully, Tuhan juga mendengar keluhan kita. Tetapi apapun, mari menerapkan cinta kasihnya lewat perkataan, hola senyum munai tuak kadongan ngapada mehoni sian na pahata-hatahon saling mengasihi sesama. Amin. Ido tutuale Tuhan dipaingotodo hami dingolu nami siganu pari asa huhangoluho kami songon patikmu asa masih haholongak kami ido hadaulaton nahina lomohon ni roham unak kolasi panangi-nangi hami alai mangulahon hobartul lomo ni rohamima ajari hami masih haholongan unang masih hosoman ajari hami masih urupan unang masih gutu-gutuan pargugui hami Tuhan di ngolu siganu pari ati tung masa kahaga oron di rohanami be di tongani bagas nami ajari hami Tuhan asa sibua dame hami marhite pakuling nami marhite pabahenan nami songonaka anak komunauk tinobusmu hami hutangnya ko kami akadongan nami na di bagasa parsahiton pasu-pasu akau bak na pinangan na Tuhan selehon hahi pason asi maroham
Suak songoni hutang yako kami tu adopamu anak dohok boru ni kuriam nanaing majalo pasu-pasu pardongas saripeon. Ima Abraham Lincoln Oktorioko tabunan dohot Maria Grace Patricia Borusiani pardiari Sabtu nanaing roon. Asang giak mardalan dohot denggan ulaun ni tiur di bagasa dame mardalan ulaun adat. Lumobi keluarga rumah tangga nanaik pukaun nasida gabe rumah tangga na hinalomohon ni roham hinalomohon ni dongan jolma mau lihat ma Tuhan songoni dohok dak danak naung pinalung mehommu sada dak danak boru di tonga ni keluarga ni amanami Jonathan tabunan ni nang boru huta barat mau lihat male Tuhan sai pasu-pasu ase buribur magodang dak danahi pargugoi natoras laho mangajari akayanakon naung pinalumehommu asa hobar tu lomo ni roham asi maroham ale Tuhan tu bagasa tangamu mahu pasahat tami sadok gulmit ningulu nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alugis
martangya koma peleata martangyang mahita. Ale de batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehol lehon nadenggan dohon na saulibasa namoliutus. Hupasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo megabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Patipulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope Duna Puna Aratu Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasor honma damena tutodim.